ADC village Dhananjoy Parani Tipra Mothano khaphuri Tipra Motha bai kwrwngwi nai 34 family ni 79 voters Tipra Mothani bana yakarwi IPFT ni bana romphaikha. Kwtal bodolni bana romphainai rokno kha kuar bai lamsogwi naharkha IPFT ni Vice President Horendro Reang, Dasda RD Block ni BAC Chairman Udaram Reang, AGS Pushparam Reang, AGS Johoram Reang, IWFT ni MCC Sumali Reang no khobwi kubuni adong songbo tongbaikha. Khe mama tini norok buktwi party ni wngya buktwi party o phai mklai? Chwng khe swkang khe Motha o, Motha party o tongo. Tak khe IPFT party o joto huchru yak chru khe ye tanglaini hiye phaipai ha. Khe norok Tipra Motha o tongmani IPFT o phaimi? Tripura Motha ni IPFT o phaimi. Khe Tipra Motha ni se do norok ni Saiknung Bidhan Sabha ason o MLA wng tong khe, mam norok MLA no yok kari IPFT ni phai, o phai nang? Abo khe koi MLA le ha pho muha bo chwngno are are jukti poramorso khe bo maya ne phone tho, maya yamang phone tho, abo rok bo chwng bai bo ma salai ya khe. Abo ni bago chwng khe adang no yak karno phai no ha. Swkango election swkango le norok no je muha su rinai kwmang nai abo twi khe phore samo rok phor tong. Swkang pho rinai riya, jebo pai khe sorkar pai khe chini sadin wng khe maya ma batma. Ha se mai gra nai tinai. Chamung le jago se mai nai. Mano sorkar bo maya ha. Bro bo khomata kwrwi hinkhe chwngno muha se khe maya bwrwi khe sa tongo no. Je sorkar bro isa khe tini nono sadharon no muha no chwngno riya no bodo bo ri maya. Bwrwi khe bro bo to obo sa tongo. Khe ADC bo 3 bosor chole tha, ADC bo bo no sa tongo, rajyo sorkar rang ri pai ani chwngno muha khe maya. Ari sao kok no. Kebo khe chwngno abro le sibo sipiya khe office o tongna. Bodei niyom karon aswk sibo siya. Rajniti ho chwngno aswk tang chalma khe tang chalma de bimla hingnai vote rina aswk jora se. Tre samung le chwngno sisingya. Khe bo norok Tipra Motha no je vote sui pai rimoni ogo bo norok para o je muha su rok rimo rok khe tong ha. Muha bo kwrwi kho. Muha bo rimya kho. Khe MLA le phaidi phaiphi? MLA le phaile phaio, swkang pho dopya phaio, bo line repairing a uchi swnamo chayang mo rok borok nai phaio, khe bo jang pui bai. Bo bo tok bwskang le kherina hino sao, khe bo bagan parai phano tok bwskang no wngnai. Khe bo sukno sora hoite kangrai borok swnam sok yama kho bo pho kherina hino sano chua chuni phaino bo. Tini para ho borok thwibi tongo jang posin kangrai. Abo sa so no aska sa abo gang sa. Hai. Chini para le hugra rok le pano phaso rok sipiya bo. Hotha dege su bai bai tham bo. Chwng ho kupolam pokra kasa. Adang bo bo twi tong mak. Khe ta khe pai ye phai mi sao. Khe arpho akhe rinai hin sati phone narao. Brang kok no samai yang modui de tini Tipra Motha yok kari IPFT ma phaimo klai. Arno. Arno. Khe ta o tini o narao loge je phaiya khong tongnai rok no lok mak chai nai. Abono bo chwng sanai, phaidi joto thangha khe ye, yakung ba khe ye tanglai na hinya. Chwng je phaini man jora la chwng hinwi na. Kemne nini le party o ni je moha pot mai moro tong? Ale bo ha pot polaya, party o tong khe tong se. Khe tini boro ni loge aswk bangma phainai rok le pot o klai sini rok le tong de tong? Kwrwi na abo pho, kaya pho abo le. Acha, khakchang. Khe tini ta norok bo buktwi Gausoba ni khlai bo tini non IPFT o join rimo. Bari khakchang puila media no nai tongnai rok sakha rok bo khakchangma aswk joma tongphio. Tini o bo Kangrai Gausoba Dhananjay Para o chwng Tipra Motha ni yak kaye chini IPFT o join riphaimo. Borokno swkang thero bari bari khe khakchangma ma tongphio. Lai thanai ADC election paiye Bidhan Sabha kasa kasi o khe Tipra Motha hiye daiha. Pa jaga Gausoba Gausoba boi prochar khe Tripura land saimo le hamya, Greater Tripura land hiye jonogon no phil ye bibranto khe thanai rok ta khe uchi ha Tipra Motha rok Greater Tripura land saimo le sombob kwrwi kha, osombob se. Hiye borok jonogon no pa pherok pai phaimo. Borok ni saka ro akhe tere phaiya khoroknwi saka ro pho phainai hino ang asa khio. Tini o pho bo Dhananjay Para o pho swkang pho lai thanai Bidhan Sabha ni swkang o je omodwi borok ni khaphang ro o je chomon motwi ong khe phaiya thao thao se. Are phano jonogon ta o khe philak siya. Na Tripura Motha wngthok, na CPM wngthok, na BJP wngthok, jonogon phila siya, spoma buile tang, spoma buya. Abono naichom ye se, ta ole mobile ni jug wng bok ye. Hinkhe giyan pho swkang phun de wng siya, ta khe jonogon je jaga gari sokya, je jaga current sokya, abo pho ta khe swkang phun de sohor bondon de khe se, ta le giyan pura wng thang mi philak siya. Thumpa jaga ni borok phano ta le utsahito khe no chini Tripuraland ya khe wng siya hinno se wngma hiye pa borok no ta ole chonglai pai no ta pa khabang pherok lai pai tongha. Khe tini pho pherok no tongha. Bangma poribar no khe chwng tre phano phainai. Bo Dhananjay para sudo thakya. Chini borok kangre phano tre phai ma he kau ri tongmo tongo. Khe jang bo soto kangre phano kau ri tongmo tongo. Khe colony phano kau ri tongmo tongo. Kangre Gausabha bolte chini pura fulfill chini IPFT ni Gausabha chwng ma swkang poila chwng 2009 si raisa ya 2018 Bidhan Sabha paiphuk ni khe se wngnai hi ang asa khe bo Gausabha no. Acha, khakchang. Kanchanpur ni Khakchang Rai ni kokthum, Bureau Report, Khumpui.